Naitonai khajani takhuk tai bukhuk song, chwng tini phai sokpaikha Guldoya para o. Chini dara Monu bai chwng tini malailaina bagwi chwng tini phai sokpaikha bini nogo. Hwnkhe chwng tini khwnalainai, chwng tini saimalainai darani khuktwi bini je problem hai khe ba bini je jwngjal wngwi tong tongmani, bahai khe bo tabuk tongwi ma tong, omorokno chwng cherwi nailainani bagwi chwng tini phai sokpaikha darani nogo. Hwnkhe chwng tini salainai dara bai, puilano darani sinimung sagra ta. Hambai darano, Dalbidal channel no tei norok ano phai malai phaima bagwi ang nokno tei phlai hambai ma rwo. Hwnkhe ani bumung hwnkhe Monoranjan Debbarma, ani para hwnkhe Goridal para o, hwnkhe chini bazar hwnkhe Jampuijala o ta. Acha, hwnkhe darano tini ang swngna muchungma kha hai se, nwng je omo hai wngwi tong tongmani dara, mane omo ki chwrai phangchini simi da nwng omo hai wng, nangkhe torwi da wng, mane eko nwng je sikla nini je wngwi phaimani, a jora da omo hai rok wng hai ta? Ang dara song songna bagwi belai kaham. Ang khe to akai phai kheno omo hai tongya, ani ang to saimaya phano ani ama samani jor tingkha ang nokno sakini ang achai 7 din ni 8 din ni pore to se omo hai wngwi thang bo ta, hai phano achai phuru wngkha chwrai kaham se bo ta, tao jemon buino achai phuru kaham nukma haino achai bo ta. Wngkha 8 din dan 7 din ni pore wngkha borok ba achai wngkha eta ba achai ni ono jai to wngkha aphuru tei jora jora yakung rok tini yakung koi thangkhe 2-3 din pore yak wngkha yak rok koi thango hai rok hwnwi sabo ta. Hwnkhe dara omo nwng je aphuru simino himwi maliya tana dara? Akai phaikhe to tei himya ba hwnkhe ba haite haite hwnkhe no omo bo koyo omo bo thela khuini sati hai khe koyo hwnkhe robo robo hwnkhe abo bo hai abo hai hwnkhe no hai khe no himwi maliya wngwi thangkha ta. Hwnkhe dara je nini ma no nwng mane swngwi da nai naikha, omo ki tamni karonwi koikha, mane hai khe to chwng sai mano o je tal wngkha wngphuru grohon nangphuru rogo mai chakha hwnkhe mane o bwchwi bura rok kahini ta, bohogo chwrai tongphuru rogo tal grohon nangphuru khe mai ta chadi, chakha hwnkhe yakung yak maya phano wngnai ahai rok hwnwi rok salaima khwnao hai diba. Mane ki amtwi ni jarwi da wng, nini amo tam bagwi wng nwng amo kaisa uansugwi da nai hai ta. Amo wngkha ta ang dara ma sasinai, ma sasinai ta tamni. Amo rokno bo hisab khlaijak ya ta bo mung rokno, amo rokno khel khlai tonjak ya ta omo, omo haini da wngkha, omo haini da wngkha, omo to bo saimaya. Amo tamni bagwi bo hai wngya je Bhogoban swi rwmani no omo hai wngwi thang wngkha bo tam khaina tong. Bo bo amo rokno saimaya ta. Amo to soi kono dara no omo hai da. Hwnkhe nwng tabuk, chwng to saimano chini Agartala, Tripura, mane rajani hwnkhe to Agartala hai diba chini city ta. Hwnkhe nwng a city rogo nwng je achai phaimani so sokya khuna hwnkhe hisab dara so sokya. Ani le bo ba tabuk thwngno bwkha Khamalang part rok naio. Khamalang part porjonto ang nukya kho ta to. Sokya khuna dara? Tabuk tamni o sori rok hamya rok wngkha simi se gari rok kasai manphuru wngkha hwnkhe doctor rogo Khamalang rogo hospital rok naijak mano taba a Khamalang part rok hwnwi rokno nukya kho ta. Hwnkhe tei boro hai ayang tawan rok wngkha. Tini kagoj rok khlainai rok wngkha to ma thangkha. Tabo bwhai bo naithok nukthok jaga rogo nainai rok hwnwi khe ma thangya kho ta. Hwnkhe nwng tabuk dara no teisa ma swngna kha, hwnkhe dara nwng to tabuk naithok, chini naithok to Tripura hatai no nubo nukliya hai diba? Hwnkhe nwng khe tabuk amtwi rok no nukya wngwi tong tongmani bagwi nini bwkha rogo nwng bahai ma tong? Amo rokno bo no se nukya bo bwkha dugwi ba tongo ta hwnkhe tai se yang, yang bo chaya, yang bo chaya rok nukha hwnkhe teibo bwkhano chiri phunugwi maya ba bwkhano dukhu no ba dukhu hwnwi haino bwkha o sitok hwnwi hai sit wngwi ma tongo tai bo. Sabono bo kari phunugwi bo hamnai je sawi bo sabono se sanai ai abo hai khe nai bo. Naina muchung phano naina muchung hai khe tongkha tai bo. Bwkhao khamta tei ribo dara na. Bwkhao ang chobwi ma ton khata. Tabuk guri na muchungwi bo niji se guri maya ba. Agila bamjagwi rok phano ama bai phano bamjagwi no ya se yagra rok guri mano khe ta bamjagwi rok bo maya. Hwnkha hwnkhe niji simi se oro oro kisa kisa sorogwi nai nok rok hai laisu rok tongo hwnkhe. Aro kotor hwnkhe agi rogo hachal rogo se latrine, hachal rogo phano thangwi khimani, tabuk hachal rogo phano thangwi khimani, nogo ni swtwi nogo ni khio ma rok ma tongo ta. Tabuk lachi phano eko nogo ma saka ta lachi phano kiri paliya kwpal no gothogwi tongma ba ma sao kwtai ko. Amo to soikun hwnkhe chwng sai mankha chini darani khuktwi bini je sori wngwi tong tongmani. Bo bebakno sai khna rwkha. Hwnkhe darano teisa ma sasana kha. Hwnkhe nwng tabuk twi rok khe bahai khe tuku? Twi rok sabo tuku rw hai ta? Twi rok hwnkhe ko ama songrok no nogo no, nogo no hwnjani ta. Ani nok bai kisa lori drop wngkha ta, hwnkhe ah jaga no borok twi rok rwi tono hwnkhe. Kun phuru khe ang thanai rok tukugo, hwnkhe kun phuru hwnkhe ba ani yak rok belai, yak rok to sagwi rok tong. Omo yakung kokhai phano hani kokhai simi ya bebak se deh ta mang sajak se hwnkhe norok to nuk phai khna. Ano rok hojak se malai phaio. Hwnkhe o je da Bishal song rok phai phuru rogo bo bebak ang bai rok hojak mang malai phai bo ta hwnkhe ang rok hojak mang se ma tong khe. Hwnkhe tukuno ang thangwi man phuru hwnkhe ang thangwi tukugo. Hwnkhe kun phuru thangwi maya phuru hwnkhe ba ama song twlangwi rok hani twrwk twrwk tukugwi rok rwo ta. Hwnkhe ani yak rok bo sawi rok, yak rok sajak mang se ba. Ang sob somoi ang mang wngkhe maya ta, ama song mang naikini khlai tong ta, ama song rok kwkhwi song rok, joto dara song rok, joto no naikini khlai tong bai ta ano. Ani athai no je khasimani ang 2012 no, 13 jora twi je kisa susto do. Himwi maya phano ta sago rugi kwrwi ta. Rugi kwrwi. Tabuk khe mane regular no rugi wng tongna? Tabuk wngkha mane regular sori tabuk tamni hama tongwi mokol kaisa philik philik wngwi tongwi je ang kaham bai wngwi tongo ta. Daily no deha sao, daily no lumo. O luma rok to daily no lumjak. Hwnkhe kun phuru hwnkhe to ama boni time tongo ta, ama bo somoi bo lum sai maya. Hwnkhe ang luma bori bo daily chai ma tongo, hwnkhe samani bori rok bo daily chai ma tongo ta, hwnkhe samani bori rok kisa misa chawi nai, haino twrwk twrwk haino nogo simi phano wngkhe tongo ta, laisuwi bo ta sorowi rok. Sorona rok bo ama puila salo 10-12 bar phano wngkhe simi rok tongma nang amaya. Ani je nangkhe simi haino soroi rok ma tongo ta kosto khe. Hwnkhe ang phut bui hai khe laisu taisu rok khlai tongmaya. Ang je belai belai nangkhe simi je lori sori wngwi nai wngwi tongo ta. Anytime laisui rok soroi rok tongwi maya ta. Lebo lengo se hwnkhe ba. Hwnkhe darani omor khe bwswk rok wngkha na? Ani hwnkhe tabuk 32 year kha, 32 bosor kha ta. Oh, 32 bosor wngkha na? Ani ama naikolwi nai babu song rok naikolwi kwthang babu bo kwthang tongphuru ta ama bai babu bai wngkogwi no ani ama kosto khlai babu bo ani babu bo choliya se. Babu choliya phano bobo wngkok bwkha rok le tongma ba ani bagwi wngkok ma ba babu song rok tongwi wngkok boro babu bai ang bai wngkok ta class 12 jora porikha ta. Class 12 jora na? Hwnkhe niko chwng to saimano yathek yak manya rokni hwnkha khe kaisa government o mane sorkar o sep sap mano hai diba? Hwnkhe nwng khe ama hai rok manwi da tong na khe maya da wngwi tong bata ta? Ang bai ko kwbangma je medium duita phaimani duita o no o kok no saka ang. Ang ba sorkar rokni thani kogwi no thani tong. Thino bata kha mano, bata hwnkha hwnkhe hamo. Surok man. Bata hwnkha maya le, hwnkhe khani maya, bata hwnkha onek man ma se, balukjak 2000, 2000 rora, ang kisa son pokota, 2000 roda, 2021 o ang mamani. Onek bata, bata hwnkha man mani, onek balukjak se ta. Hwnkhe bata simi manma bai ba tam khainai ba bata ba. Tabuk hwnkhe to 2000 no wngkha bura bata rok ba. A bura bata 2000. Puila manphuru khe ang 25 taka se. 25 taka ni purun theka mamani. Ta hwnkhe tabuk hwnkhe bono bo kisa barte barte barikha ba hwnkhe tabuk 2000 wngkha. Haphano 2000 rok bai rok ba. Ta puisa ta wngkha pusok ya ta ta. Hati somosya rok bo dam. Hwnkhe teisa le rang bai mang se wngkha nani bithi wngwi bo jotono se rang bai mang ba. Wngkha ya tangkha aboni bagwi no ang tabuk nwng swngya phano ma saisinai kha. Ani bodol ang ani kwthwini kaisa ang chakiri rina muchungwi ni ang ko sorkar rokno kobogwi tongmani ta hwnkhe tabuk sorkar rok kisa phano chano Tabukni to borok ba nugwi ja nukya khe tong. Khwnawi ja khwnaya khe tong. Amo saimaya ta hwnkhe tabukni to ano wngkho kuspata kwrwi kho ta. Ani bodola ang kwkhwino ang to khlai maya. Hwnkhe ani bodola ang kwkhwino chaikhe muchungwi ang nini thani bai ko sawi tongo. To tum je medium phainai rokni bo sawi tongo ta. Tobokhe ani kothe ang saya tabo aswk jora twi khe sai tongmani borok tabukni to. Khunju kaya kota. Tamo biyang ba kwlwgwi tongwi na ano da nukya ang saimaya ta. Acha dara, hwnkhe je nini o yathek rok omo ki sawi tongna tabuk? Tabuk do, tabuk. Mane chuk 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 rok dangwi tong. Hwnkhe sao ta. Tisajagwi rok tei maliya. Hwnkhe borokni je tongma tongma hai khe tongkha hwnkhe ba. Samani sijakliya. Hwnkhe tabuk buini tal twi ba. Ani tal twi phano lori chori wngkhe nini hwnkhe amai rok sao. Hwnkhe omo ki chwng mane haino romwi rok nai de man dara? Tangwi mano, tangwi man phano haphano phano wngya. Abo bui bai tisajagwi rok tangmani phano kotor kotor tongmole bui bai hanang pinang hai khe bolte hanang pinang haino jor khe rok tisa rok man khe sao ta. Sao ta na. Hwnkhe tabuk chwng nugo omtwi iko yathek yak manya rokni phataro thanani hwnkhe kaisa gari tongo, mane o riska hai ta, hwnkhe amo hai rok khe nono kebo rok phaini kwrwi da? O, amo wngkha khe, amo manwi bo to, amo manwi bo ang saichung rok cholai maya bo hai phano man mankha mankha onek baluk kha gari tabuk nosto wngwi thangkha ta mankha man nosto wng thangkha na? Nosto wngwi thangkha. Amo bai mane nosto wngwi thangkha na ta, kwcham chawi nai ko ta kichigwi rok tongbai kha ta. Onek balukjak bwle, prai 7 bosor rok kakha nangkhe manwi ba boro hai aswk bosor bosor ba tongnai sa. Khe bo kichigwi thangkha ta, kichigwi rok tongbai kha ta. Hwnkhe mai rok le chai da man? Mai hwnkhe thik mote chai se maliya ta o. Sori rok bo wngkha bagwi ya mai rok thik mote chai maya, mai chai se maya ang. Haphano amo ki mai mane okhiya da wngwi tong? Mai okhiya. Dibor wngkha ang mai se chaya. Dibor wngkha mai se chaya. Dibor wngkha mai chaya na dara? Acha, acha. Hwnkhe amo horo waisa kun phuru chajago, kun phuru ba o nok rogo ama biscuit rok pai ton bwla. Hwnkhe a biscuit rokno chawi thuo. Hwnkhe phung rogo bo simi ai kisa misa chajago ta. Hwnkhe chwng to nono nuk phaikha dara hetha oro thui tongmani. Nwng khe oro mang da thu na khe ayang nogo habwi thuio? Omo hwnkhe ma sachini ka chini nok jap kwrwi dogo ai wngkha ta jap kwrwi hwnkhe tabuk to masing phaikha aswk tongliya satung jora hwnkhe markhe tongo hwnkhe oro tei kisa aro tei oro tei kisa thanda hwnkhe ba ang oro thu thui tongphaimani ta hwnkhe tabuk hwnkhe masing phaikha tabuk to thuna nangliya ang haiphano tabuk tini rogo hwnkhe oro thui tongphaio ta. O satung jora hwnkhe chini nok jap kwrwini bagwi tongo. Tongo ta. Hwnkhe aboni bagwi o koloma jora to markhe no tongkha bwle hwnkhe oro tei kisa wngkha bagwi oro phai thu thui tongphai ta hwnkhe tabuk to thuna nangliya. Acha. Hwnkhe kwchangmani je horogo kwchang kha hwnkha khe belai khe da nwng khe kwchangjak na khe tamo bomtwi? Tamo ama sori hamyani bagwi no sido ang ba kwchangma bai no buinse bara kwchango kolom no buinse bara bo amo ta ang sana se mangjagwi se tongkha iko aswk kwchangma se habya ko ase. Kwchangmani khe kwchango twi rok nangwi maya ta twi nangkhe kwchango ta hwnkhe twi rok nangya hwnkhe ta se kwchangya ta bo bagwi paiya ta. Acha, nono khe bomtwi bomtwi bazarni ri jodi paikha hwnkhe khe nini oro ujun da wng na khe kholiparo da ma subru? Iya, aboni bagwi no tabuk bejal wngwi tongo, pant rok bo jema tak manthokya. Kamchwlwi rok le manthogo do. O pant rok khe ani ujun rok maya, hwnkhe o jumper bo haino ang chum thumjakmani kwrwi. Ta bolte ang hwnkhe o jumper phano ri lornai jat rok kwrwi diba, iya mahai rok chumo ta. Acha, acha dara, tabuk to nini oro je ri ujun maya, mane koda kotor na khe chikon da wng? Hilik rok manjago, hwnkhe ang mane heleng nango ta na nwng khe atwin bwle? Nango. Hwnkhe o horo thu bai wngkha ta ang maising jora buile rijai rok phano ang rijai rok bai ang thumani thumaliya. Ang soi se o komol patla ta, amon simi se ama kangsa nan kangnai kangnai khe chabai nai kang. Kwchangya da amo mane komol Patla bai tabuk masingo hwnkhe. Ang bai nasuk bai thwi thu thu phuru hwnkhe. Torko twi rok nangkha se tai thwi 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 kwchang buta. Oh, atwi sina. Acha, acha. Tamla thuphuru hwnkhe nogo chumjagwi tongma bagwi ya, aswk ang kwchang jakya ta. Acha. Hwnkhe nokhorna rok kwlai phuru hwnkhe kwchang buta. Borok kosom rok hwnkhe khe buye benger khe kabu baksa hediba tamo ano sitra hwnkha phano ahai rok pa. Hwnkhe nwng khe ama hai rok hwnjagwi bui bai rok hwda hwnjakha mane kapma rok bwkha nangwi kapma rok omo hai rok tora tong dara norok. Ang danga khai si paimale. Mane kebo nono hwda hwnkha? Khuk bai thang borok bai borok face to face la ano kebo bengaya ko. Bengaya. Ang kimi maya phano ta buyano. Bengani kwrwi khuta. Karon chini borokni nwng bai kok saya khe saya phano wngnai tabo. Nwng himi maya, nwng omo hai rok hwnwi ano bengani rok kwrwi khuta. Oh, khe phang kwrwi khuna? Acha. Hwnkhe abono ta chini, abono chwng ma salainai chini audience rok bai bo. Hwnkhe naitongnai khajani takhuk tei bukhuk song chwng omo hai borok chwng je dara hai borok bo to wngna hwnwi bo wngya hediba chini ayang God si omo hai khe jormo khai rwkha hwnkhe ba chwng bo saimaya hediba. Hwnkhe omo hai rokno nugwi kebo borok bengwina bo dorkar kwrwi, comment bo khaina dorkar kwrwi, chwng bini boni bagwi se chwng surinani dorkar. Haino bwle dara na, chwng bini bagwi se suri lainani dorkar. Hwnkhe chini borok rok to baksa boho onek no comment hamya bengainai omo hai rok kwbangma tongo. Aboni bagwi chwng dara ni bagwi suri laino. Tei hwnkhe dara bai paithak digo ma salai pijaknai. Hwnkhe dara nwng khe tabuk eko vote rok le rwda rwkha? Mane nwng vote rok rwda rwkha? Vote ba ang 2009 ni theke nani vote ba kakha bole. 2009 ni simi vote kakha na? Khe nwng rwmang da thang? Rwmang ma thango ang vote wngkha hwnkhe ang thangwi rimaya phano nogo phai phano se na phaijago ta. Oh, nono twlang thango na? Hai phano se ang je harmani khe ang je ani nangmani khe khlai rwbaiyo. Oh. Ang amo simi se dukhu nango ta. Amo mane nwng je nwng job maya phano nini je nokni nini mwnaini mwnaino phano rwthung ani bodola hwnmani kok bwlai hai da dara. Ano ka ani bodola ang to tamni ang to bobo se wngkha nai ba kwkwi bai se naijaknai ba hwnkhe amono bono rwna muchungwi nai samani khe borok ta phano naikhe bo hwnkhe nwng wngkha phano tongdi riya hwnwi phano tongdi thangwi maya hwnwi phano tong nwng nogo phai phano na phaijago ta vote wngkha hwnkhe. Vote ni jora wngkha phaina phaijago ta. Hwnkhe amono vote le ma rw wngkha hwnkhe ba ang bo bomo simi phano ang kwkhwrang simi phano sakir kaisa rwbaijadi hwnwi ang sorkar no khulumwi sajakmani ta hwnkhe amtwi borok ano tabuk poito nukya. Tamo hwno bo tamo bagwi nukliya se do. Haidiba tabuk montri rok phano phaikha nini oro. Hwnkhe chwng to nono chakri rimaya. Dogan nangkhe nini bata 10,000 bari ri rwnai. Omo hai rok hwnwi sapaikha hwnkhe nwng khe aphuru tamo sanai? Bata simi bai bo ang tamo khainai. Ang ba je sawi bo tao adang madang de kwlai kha, odek de kwlai kha. Ang karon ani naimani hwnkhe do. Ang bata tabuk 4,000 ba 6,000 ba jora twi phano wngthung, wngri thung. Hwnkhe ang ani kwkhwrangno kaisa chakiri aswk simi se naio. Ang tei kunu nai kwkhwrangno chakiri rwna nang kaisa muchungo. Hwnkhe ano bata 6-7 hajar jora twi phano karwi rwthung. Aswk simi se ang naio, ang tei kunu naiya ta borok tani. Amo simi se ang borokno koio, ang tei kunu sanya. Amoni bagwi koimani ta hwnkhe amo se borok ang tabuk poito nukya. Sorkarni nok mara mankha dara? Sorkarni nok hwnkhe mankha ba taklai je, o bui bagwi tongya da. Amo khe khungsa mankha amo se paimaya kho tabuk poito chini nok. Paimaya khuna? Tao tamni. Je borok rok masa khe khlai rwjak liya ta ama tamni. Mane taisa pholo kata. Tang gana. O tin rokni ba tungo ako rok wng gana hinwi. Bo taisa goja rwi mano ani khlai rwkha ba. Tao yang bo yang bo yang tongkha ta. Acha nini ma khe tam khai? Mane tam samung khai? Kunu khaya ani ama. Haikhe bo ani baba bo kunu khaya, ani ama bo kunu khaya, ani ama song, ani nokni samung rok kisa misa khlainai, gisti rok khlailai, ego haikhe no chwng choli laiwi nai. Phaisa chao, phaisa chaya, hai rok tongo ta. Rubber rok to tong? Chini rubber bo kwrwi, kunu kwrwi, rubber rok bo kwrwi. Ta chini jaga se kwrwi hwnkhe rubber kaijaknai jaga rok se kwrwi hwnkhe chwng rubber rok kaiya. Hwnkhe chwng saimankha chini darani khuktwi bo omo hai kheno ma tongjajao. Je borokni nukhungni family ni kok bo sai khwnarkha, phaisa chao, phaisa chaya. Omo hai kheno ma tonglaijao. Tamo khe ba boni kaisa kok kwcharmani hwnkhe khe bini mwnaino chakiri ba bo chakiri maya, maya, maya phano bini mwnaino phano chakiri rwsithung hwnwi bo sorkarni thani o chubachu sankha. Hwnkhe chwng tini chini Dal Bidal News Entertainment bisingtwi bo haino chwng sanai borokni nukhungo chakiri rwna wngthung, chwng obono naio. Hwnkhe orono pailaisinai ta dara hera. Dara, hambai, hambai. Norok ang bai phaimani malai phaimani bagwi ang nono aswk khe tabuk puila bo sao, tabuk sao. Ang nono paiphlaiya hambai ma rwo. Norok bo tei kuchugo kana wngthung. Ang tini aswk sawi ang norok bai kok ta. Hambai.